Saluton miei amico, kiel fartas? Bonan vesperon miei amico. En mia lando miei amico. La lando estas Inzio lando, la urbo estas Aceho, la ĉefe urbo estas Banda Aceho, la vilaĝo estas Sabang Insulo miei amico. Nun mi estas en la Ibo vilaĝo miei amico. Imagu miei amico. Multaj da popolo fenotite, multaj da knabo kaj knabino das Justa la havas la manĝaĵo ĉi tie menko la necesego en la vilaĝo menko. La vilaĝo tre plej pura menko kaj la tre plej bona por la viro kaj virino la necesego ĉi tie menko estas la havas la granda bebo ĉi tie menko. Nun mi amiko mi estas en la Ibo vilaĝo menko. Mi justa demandoj al fi la justa la demando al fi la tre plej belulo panoramo la mundo estas la Sabang Insulo aŭ la Ibo menko. Do menko mi estas en la malgranda ŝipo menko. La ŝipo estas la havas la fiŝon menko. Do menko ne forgesas menko mi estas tradukisto firo. Mi portas la multaj da ekranoj la mundo en la Eŭropo, Usono, Afriko. Nun ne forgesas subskribos kaj ŝatas mia kanalon. Dankon por vidi mia filmon. Ĝis la revido.